Un poème couleur cerise de Marcel Saint-Martin. Un poème couleur cerise. Un poème couleur mousse. Un poème couleur banquise qui coule en douce. Comme des flammes dans la gorge, comme des flammes dans la forge. Le feu dira que c'est la flamme qui les guide au bout de ses larmes. Ce poème couleur de noisette, ce poème couleur d'usine. À la mère de l'enfant mort de Victor Hugo. Oh, vous aurez trop dit au pauvre petit ange qu'il est d'autres anges là-haut, que rien ne souffre au ciel, que jamais rien n'y change, qu'il est doux d'y rentrer bientôt, que le ciel est un dôme merveilleux pilastre, une tente en riche couleur, un jardin bleu rempli de lits qui sont des astres, et des toiles qui sont des fleurs, que c'est un lieu joyeux, plus qu'on ne saurait dire, où toujours se laissons charmer. On a les chérubins pour jouer et pour rire, et le bon Dieu pour nous aimer. Qu'il est doux d'être un cœur qui brûle comme un cierge. Et puis, vous n'aurez pas assez dit, pauvre mère, à ce fils si frêle et si doux, que vous étiez à lui dans cette vie amère, mais aussi qu'il était à vous, que tant qu'on est petit, la mère sur nous veille, mais que plus tard on la défend, et qu'elle aura besoin, quand elle sera vieille, d'un homme qui soit son enfant. Vous n'aurez pas assez dit à cette jeune âme que Dieu veut qu'on reste ici-bas. La femme vit dans l'homme et l'homme est dans la femme. Pour les douleurs et les combats, si bien qu'un jour, ô deuil, irréparable perte, le doux être s'en est allé. Hélas, vous avez laissé la cage ouverte, que votre oiseau s'est envolé. J'écris des mots bizarres, j'écris des longues histoires, j'écris juste pour rire. Des choses ne veulent rien dire. Écrire, c'est jouer. J'écris le soleil, j'écris les étoiles, j'invente des merveilles et des bateaux à voile. Écrire, c'est rêver. J'écris pour toi, j'écris pour moi, j'écris pour ceux qui liront et pour ceux qui ne liront pas. Écrire, c'est rêver. J'écris pour ceux d'ici et pour ceux qui sont loin, pour les gens d'aujourd'hui et pour ceux de demain. Écrire, c'est vivre. La noce des oiseaux, de Jean-Claude Brinet. Les arbres sont habillés de couleurs pastel, banquis, crocus, embravaient la fraîcheur du temps, que déjà les oiseaux publient leurs noces dans le ciel. Neige et froidure sont partis, vive le printemps, immense symphonie où des millions de fleurs se mélangent en un jour au bourgeon de velours. D'un bout de baguette magique, le ciel sort ses couleurs. Pour éblouir nos yeux, il devient troubadour. Dans un ballet de cabrioles fantastiques, les oiseaux dansent, s'accouplent et préparent leur nid. Guidés par une force invisible et mystique, leur son monte en hommage au maître de symphonie. Les oiseaux se sont embrassés sur les branches et des angelots coquins ont ajusté leurs flèches. Étrange, tout ce que le printemps en un jour change. Les arbres se sont habillés de couleurs pastel, tandis que sous leurs branches, les amoureux de naissent se comptent fleurettes quand roucoulent les tourterelles. Sur la falaise, qui sourit dans l'invisible, ô douce âme inaccessible, sœur, mort la mer, je sens ta robe qui flotte, tandis qu'à mes pieds sanglote la sombre mer. La nuit à mes chants assise, je chante mon refrain triste à l'horizon. Ange puissant nom, tu mets le bras
ce toit champêtre. Dans le feuillis, barbe grise, tête blanche, comporta cette eau profonde dans l'âpre nuit. Qu'appe le temps du vadou, c'est temps de beurre. Je pleure les morts des autres. Hélas, leur deuil et les nôtres ne sont qu'un deuil. Nous sommes dans l'étendue, la même barque perdue, au même cœur. Tous ces patrons, tous ces mousses, capent les temps du vadouce et tant de bœufs. Ils sont mêlés à l'espace, et le passant d'argent passe dans leurs cheveux, au fond des vagues son ombre. On voit l'épaisseur sombre du flot bruni,